Hello. Wait, where I dey go sef? Suberi, where my bread? Today na my day, I dey go work. Answer me, I dey go work. Answer me now. I dey go work. Sorry. Calm down, calm down. Ah, calm down, make I attend to customer. Wetin dey worry you? Gashi, take your bread. Ah, wait, wait, wait. Wetin be this? How much you dey give me? Money now. This na bread na 250, man. Ah, Bitcoin, I don go up. Wetin now concern me, Alhaji Superu, with Bitcoin have go up? Ah, Bitcoin now affect bread. Go and check your wallet. Go and check. No go dey ask me nonsense question, no, wallahi. Eh? Alhaji Superu, I don check my wallet now. Be like say you no get sense. Ah, wallahi tallahi. Now I know say you no even get sense because you are checking. If I go check purse now, abeg give me my bread. Take your money. Get up from this place. Come, Alhaji Superu, don't push me o. I say, don't push me o. Wetin you dey talk? You do wetin? Come on, come on, get up from my shop. Nonsense. You talk to me like I forget my elbow for your teeth now. Wallahi tallahi, if I know you, wallahi, na for Bobby, na I go see your body. Nonsense. Thanks. It's your body that they will see in the Bobby. Hey, shege, sa sha sha. Wallahi tallahi, if you try me. Hey, wetin you dey talk? I don't know. I talk something that See, I no dey like make person dey vex me early in the morning for Monday. Wallahi tallahi, if I enter you, get iska shege. I go cut you into pieces, sha sha sha. Then iska, wallahi. Okay. Sir? You see this thing so? Yes. This thing no be only juju. This thing get power die, bad power dey inside this thing o. Oh, you should. I tell you something, you dey tell me say whether na truth. See this thing like this thing, eh? If anybody insult you, if anybody wan beat you, you just tell am say, "Hey, stop. If you touch me, you die." The person touch you, the person go kpai. You go kpai? Ah ah. The person go fall once now. See, this thing, I no wan use am kill anybody. But wetin I wan use am do, eh? We use am take dey make money, better better money. That thing na small thing now. Uncle, give me. No worry. You stop carry this thing o. This thing get power o. This thing also get power o. You stop use sense o. I no wan make you go find trouble come house o. I no get power o. See, go find soldier trouble. You know. I dey fear soldier. Soldier mad. Soldier don mad. Eh, if I slap you here. You start soldier. See, I no dey house o. No be say, see. Yes. Why you dey fear? You may broke. You may lava shop this one. My God also money for you. People, me broke. Yes, na stairs. You lava shop this money. My God also money for you. Because I no get money, then you dey insult me. Eh, Kiriku? Yes. Which day that nonsense start? Kiriku, which day that nonsense start? Eh? Yé! Ó máa jẹ ìyà, ó dẹ̀ fẹ́ rí wèrè. Oga, yé! Ó máa jẹ ìyà, ó dẹ̀ fẹ́ rí wèrè. Time no dey play, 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 play this thing. Make we comot now. Make I see money, make I comot. Time no dey. Shey you know say only one sentence wey you wan talk. Yeah, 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 yeah. You know say you don waste the whole time. Hey, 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 na Shey you know say na only 2 hours you take talk. Hey, I no go take am. Na middleman o. No go talk like that. Ó máa jẹ ìyà. Yé! 3 2. No worry, I still dey come. 1 2 3, 1 2 3. Ah, 1 2 3, 1 2 3. 3 2 now. Eh, na calm down na. Shebi na why I ask say wetin I play. Oga play. Hey! You sabi this thing. Nice one, nice one. Shebi na him be middleman. Eh. Say middleman dey always support, he dey support person. No be say he support me na. Okay, he dey happy for you. Kò sí wèrè. Eh, 5 1. Hey, hey, hey. Omo, see that girl. Wetin you do am? Which girl? Wetin you do the girl? That girl wey dey go, I no see. You no remember? Wetin you do am? You no remember Ikechi? No worry, no worry. Play, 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 go. Wetin you do Ikechi? Play, go, no worry. I think say you remember her name. Oh, e dey your head. Ah! Yeah! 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 Nice one. Yeah! This one don come out. Nice one, nice one, nice one. No dey shake table na. I no like the way if you wan play, play. I no, na why I no dey like to dey play with am. Why you dey quarrel now? I no dey play with am myself. If you dey play game, go play. Which one be you dey shake table now? You don shift my game. Eh, no vex. Your talk, e pass the game wey you dey play sef. Go, hey, no, no, leave am now. Go, but why dey put my phone? Na middleman na, leave am now. Ah, you get right to talk. Where my game? Take. Na here you dey. Ah. Na there you dey. I give you one. Pay. Ah! Omo, I don win. Eh, I tell win. Ah. Wait, wait, where are the blue wey dey yourself? Ah. But you, you never show this one na. From blue na. Which one? Well, you know, see, say I don dey win. You know, see how the blue for. Ah! Wetin be ya? Where you chop all this one? I don chop since I no dey here when I dey win. Wetin? See, na I no like to dey play with my shop because na ojoro too much. I no play. Who dey do it? My money. Hey, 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 na me chop o. Na me chop. Na better be this na. Na you chop. Eh, eh, no be me. Oya, give her the money now. Give me. No, give her. Shebi you see that shop. Give me na. Give him. Shebi you know say you see that shop, abi shop right. Give me. Give him. If dem give me my, God wan punish you. God wan punish you. I tell you again. You be like say dey mad. Ah, Kereku. Wetin? How far, where you dey go? Wetin concern you concern where I dey go? Yeah! Leave me, leave me, leave me. Na person wey get money na I dey find. So me, I no get money? No get money. Yeah! Me, I no. Why una dey laugh now? Wetin funny? Why dey laugh? No, wetin funny? Why you dey laugh? Na you I dey follow talk. Why you dey laugh? I no dey laugh. You no dey laugh. So when I come inside, wetin you dey do? You dey cry. Na me dey laugh, abi? Na you dey. Ah, no, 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 no. God wan punish you. Na me wan fight. No, no, no. Na me wan fight. Oya, make we dey go. Make we dey go house. Make we dey go house. God will punish you. You, no wahala na. Anytime wey don come your house like this, you never for once say wetin I go chop. Let me take care of you. God no go take care of you. Hey, Shaggy! My money o! Shaggy! Aja, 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 aja straight. Aja straight. Madam, I've been waiting here for 45 minutes. What is the problem now? I'm late to the service. Na only you I go carry. Eh, which one you dey, Ogbeni? Eh, if you dey go church, wetin concern me? If you dey go church, you pay for shata, carry you go drop. Aja straight. Hello, hello, excuse me, excuse me, please excuse me. Excuse me. I want to let you know that Christ loves you. Eh? Jesus loves you. Jesus loves me. The Bible said in Matthew 11:28, say, "Come unto me, all you that labor and you're heavy laden, I will give you rest." Ogbeni, forget that thing. No, Jesus love me as I dey talk to you, so I get boyfriend. Forget all this one. You get boyfriend? Yes o. Ah, I get boyfriend, no be for talk. That is why you are facing all these inconveniences. Come to Christ. You enjoy your life. You enjoy everything that you desire. Ah, I come, this man, I tell you to say I no dey enjoy my life. No, na wetin be this one? If I finish, na be say I no just wan shout. Okay, this is enjoyment. You call this enjoyment? Oga, forget that thing. Come to Christ, he will wipe away all your tears, all your sorrow. Forget all your sorrow. Forget all your sorrow. You never pay money, you dey talk. Wetin? Where your money? Owó ẹ dà? Money ke? You no go pay. Don't you know you are doing the work of God? Can't you support the work of God? You say? Can't you support the work of God? Make I support the work of God. But you say you are enjoying it. Support us now. At least this is, you know, service to the Creator, to our God. You no even get money to pay. You come dey talk for, dey shout for inside motor. Ogbeni, kò sí lọ́jọ́. Okay, you don't want to support at all. Support wetin? Abeg, carry yourself dey go jare. Asinwin burúkú onígbèsè. Ẹ lówó lọ́wọ́, ẹ dẹ̀ ń sọ̀rọ̀. I go peace jọ. Aja, aja. Hey, come here. Na me you dey laugh, abi? Oh, na me you dey laugh. Wetin you talk? I no be laugh. I no be just dey laugh. Wos, come, come, come. Wos, come, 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 come. You see that woman? That one wey dey piss for there. You know wetin you go do? You go meet her. You go tell her say na Nigeria police force, say as she dey piss for there, she dey piss for Federal Road. Shey you hear wetin I dey talk like this? But this place na Corona. No be Federal Road. Oga, shut up, joor. You dey mad? I say make you go do something, you dey tell me say this place na Corona. Tell her say she dey piss on Federal Road. I say offence that is punishable by death. You understand? Make you take get small money, at least collect like 5K for her. Go. Madam, my name na Officer Wos. You dey piss on Federal Road and it's offence. Come, wetin dey do you sef? Wetin dey do you? Wetin dey do you? Ah! Shey na you go be the first stammerer for the world? Say since dem don born you, na so you wan stammer till you die. You know which day you go talk straight? If you go there now, go dey stammer, you think say she go give you money? Ah! Oh, I wish I dey for my uniform. Na me go go do this job. Oh, yeah. Try me. I go do am. Oya, go. 5K. Oya, go meet am, go meet am. Palapata, if you come back here, just come back with three five. Madam. No, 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 no. No try anything funny. My name na Officer Wos. And you dey under arrest for urinating on top Federal Road. And na serious offence, punishable by death. Death by firing squad. Or you go pay 5,000 naira. You don finish. You dey play with me? Ajá, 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 ajá. Ẹ gbọ́, ṣé ẹ lọ ni? Ajá, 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 straight. Ajá, straight. Ah! I don't know say this boy go mess up. Which kind? Wetin happen? He slap me. He slap you. Wetin you tell her? I tell her wetin you say make I tell her. Say she dey piss for Federal Road. And na offence punishable by death. No worry, no worry. I don know say you go go there go mess up. Because you dey like this, you no get sense. Your sense is not complete. Shebi na February dem born you. Your month is not complete. Your sense is not complete. Don't worry. That one I say make you go do, I'll do it myself. Now wash. Let me show you how they do it. Aja, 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 aja. Madam, madam, nobody dey enter this keke. How much one person? Na you wan shatter? Yeah, I wan shatter, abeg. If na shatter, na 500. Aja straight. No be 100 100 naira, 400 naira. Spicy, see, you know say you sharp. Una don start, una don start. Èwo ló ṣe 500? I no get, abeg. Ah, see body, fine body, full body, full energy. Mama, everywhere dry, nothing, abeg. Forget, you too much, you sef. If you ready 400 more, dey go. Ọmọ ńlá fi yẹn lẹ̀, ẹ náwó sí wa na. Nobody dey enter na, abi you don dey call since morning. Forget that thing. Make we chop inside. Na 400 I get. Oya, make I finish my cigar. Hey, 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 madam. Well done, good afternoon. Excuse me, please come down. Hey, sit down there, kí ló dé? Sorry, sir, do you know, excuse me, ma, do you know who is talking to you? Officer of the law. There's a reason that I tell you to come down. This, you see this keke I see like this, it's a criminal that have it. And we have been trailing this keke for the past 3 weeks. It's in our record. Please come down. Abeg, I no wan wahala. Thank you, thank you. To avoid what we no know. Uh-uh. No be Officer Woos I dey see like this. Ah, ooh, wetin concern you now? Wetin be your uniform? Ooh, wetin be your own? You look sexy, bro. Ah. Come to me now. You wan disvirgin me ni? You dey shy? Ah. Come to me. Ah, and if I start, you no go fit wait o. Come now. E be sure for you. Mo burú o. Let me introduce myself. My name is Inspector Shaggy. You understand? All the way from university, sorry, from Federal Police College headquarter. My colleague come here, you slap him. Do you know the offense? The offense that you slap a man in uniform, do you know it? The offense is not punishable by death, it's punishable by hanging. Hello, ma, I'm talking to you. Oh, very good. You are a bossa. Oh, but now I understand. You want to fight a policeman. Officer Woos. Oh, ọ̀gá mi. Officer Woos. Come here, come and impound the vehicle. Ah, ah. Impound the vehicle. By the time you reach our police station, you will tell me why you. Yeah! Yeah! Wá, ó wá gbowó mọ́. Eh? No, Officer Woos. Hey, madam, madam, abeg, madam. Madam, I don sit down. Wait, let's talk, let's talk. Ah, madam. Hey, wetin dey happen? Why una dey ride the keke like Tom and Jerry? Hey, hey, Kiriku. Abi something dey worry you? Come out, wo, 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 wo. Are you dey talk anyhow? Pa! Tí bá kọ́ ẹni fọ̀ sórí ẹ̀ máa pẹ́. If you touch me, you go kpeme. Madam, all your money wey dey with you, offload am. Offload am. If you touch me, wetin you wan collect money wey dey with you? Ah. Well, which way? Money? I don't get any money for. Ah. Ah, ẹ gbà mí wá. Hey. Ah. Come, and you allow dey go like that. Hey! Come here. Owó mi, owó mi, yé, owó mi. Come here, come here. Give me that money. You touch me, you go kpai. Me, I go kpai. Abi gbengbele. Oga, give me money, jor. Give me the money. Wetin my cook give me no work o. Wetin no work? Ah. This, hey, come back. Owó mi, o, my money o. Ah. Uncle. Why you dey run? Uncle, wetin you give me no work o. E no work? E no work. But Ebuka tell me say this thing dey work now. Very good, umbrella boy. Ah, where you dey go? See, I don't want trouble o. You know say as I dey like this, I no dey like trouble. Tell your brother make he bring the money wey he collect from us. Which money? Kiriku, which money? You dey I collect the money o. You collect that money? Yes o. Ah, everywhere don good. Which, everywhere don good. Everywhere don do wetin? Wait, everywhere don do wetin? E don good now. See, no near here o. See, no even pass here. If you near me, I go use take touch your brain. You go use wetin touch my brain? This thing you wan buy? I go dey lele. Something. Oga, give me money jor, you dey craze. Ah, money about ṣeré lélẹ́yìí ni. Kiriku. Sir? You dey expire. Uncle, you dey craze. I dey shift. Gbosa for original mumu. Gbosa, gbosa, gbosa. Shaggy, you too mumu o. You too mumu o. You too mumu lele. You dey worry o. Thank you.